maraton on alati Elioni sarjas pisut isemoodi olnud. Ta stardib Pentagoni kõrvalt, toimub laupäeviti ja algab sootuks lastesõitudega. Et 55 kilomeetrisele distantsile startijad ka oma järelkasvu rajakiirused ära näeksid. Juhul kui selleks kõigeks iseenda ettevalmistuste kõrvalt muidugi aega jääb. Ja Menos Gummibärchen, die Panzer aus Marzipan, Kriege werden aufgegessen, einfacher Plan, kenntlich genial. Es gibt kein Gut, gibt kein Böse, es gibt kein Schwarz, gibt kein Weiß, es gibt Zahnlücken statt zu unterdrücken, gibt CPS. Pärast lastesõitude lõppu kruisis mõda finishikoridori rahumeeli miski, mille me esmalt sihikule ja siis rajat maha võtsime. Mul on nii väike laps, et see ju ei kõnni, ei sõida rattaga ka midagi. Et need rattad käivad alt ära ja siis tuleb suusad alla panna. Seal käivad veel traksid külge, et saab metsa kõndima minna. Rulluiskudega sõita ja jalutada ja sellega saab, ma ei tea, kõik asju teha. No ta on, ei tea, üks asi kümnes asjas. See saab tegelikult päris pisikese beebi sisse panna. Et tal on kõik suuke turavarustus olemas. Ja siis läks Kaarik oma teed, et pilt peale visata, kuidas põhisõitjad stardipüstolist vihmamudesele rajale tulistatakse. Laskumised ja kurvid olid väga-väga ohtlikud ja see eilne vihm nagu pani oma pitseri ja õhtul kümnal, kui Tartu hakkas paduvihma sadama, võtsin garaasist vihmakummid, paksumustriga kummid ja peale kümmetul ohetsin kumme. Ma arvan, et tegin hea valiku ja see nagu andis mulle selle libedapalliga kõva edumaa. Et kerged kuiva ilma kruusakummid on hästi madala mustriga, mis veerevad muidugi väga hästi, noh, kõva pinnase peale, aga täna oli pehme. Kuiv rada ja kuiv ilm oleksid esikoha ehk Jaan Kirsi puule andnud, aga neile, kel mudaga soojemad suhted, mängis lekkiv taevas trumbid kätte. Otepe sõidul suuri kuppe polnudki, sest kohati liumäega võrreldav lausmärk Kekkose rada raputas sõitjad lihtsalt laiali. See oli nagu ratturite keeles naturaalne selektsioon, et terad eraldusid sõkaldest või kedas. Et kellel raskem oli, kes polnud väga hea soos, need jäid lihtsalt oma jõuga maha ja oligi kõik. Et see ei olnud väga midagi. Saime Kekkose peal neljakesi minema Loo, Selder, mina ja Sigard Kukk. Kuna Sigard Kukkil nagu üks võit on juba ja minul ka siis nagu kokkuvõttes oli ta mulle nagu kõige ohtlikum ja ta tundus väga hea soos, aga mingi hetk Arimäel nagu õnnestus Kukk kandadelt maha raputada ja jäime kolmek keisi. Ja eks ma lõpus nagu kogemustega natuke kavaldasin nad üle, et ma teadsin, et mul on kõige teravam nagu lõpuspurt ja proovisin lõpus ennast tõusude peal säästa ja esimesena paari viimast tõusu võtta, et saaks oma tempoga minna, et keegi väga ei ründaks. Kuigi mul nagu ei olnudki väga terav jalg, väga hea nagu edasetunne nagu lõpus ei olnud, aga finissi pauguks nagu jätkus. Et väga hea meel oli. Eks näes, mis need edas saab, et kõik veel kokkuvõttes on kõik veel lahtine, aga kerge samm üldvõidupoole oli edasi jälle. Enamik sarja etappe on alati rohkem küsimusi, kui vastuseid andnud. Ja nii pole publikulgi midagi muud teha, kui lihtsalt järgmisi starte ja finisheid oodata.